Kang runa na mga ipapa ititulong kadagiti overseas Filipino worker ti OWA. Isut gapuna ang mapapapigsa ti kampanyada tapno ag miyembro amin nga OFW iti organisasyon nga imatmaton ti opisina para iti kinatalged dagitoy iti anyaman nga insidente ken dagiti benepisyo. Ada report ni Audrey Villena. Iyal alukoy ti Overseas Workers Welfare Administration kadagiti Overseas Filipino Workers ang makikamang iti ahensya tapno masigurado nga agnumar dagitoy iti tulong ken benepisyo ti gobyerno. Sigun kini OWA Administrator Patricia Yvonne Kawanan, nasruk 2.6 million lang iti 5 million nga OFWs ti balasiw tao ti miyembro ti OWA. Inayo na pa'y agapoy tinababapan na kaamu dagiti OFW, iso aman manula ang ti agpapamiyembro. Again, hindi mo ba matodo, ma'am, yung bigay? Kasi ayon sa batas, ang bibigyan mo lang ng todo ng mga benepisyo ay yung active na miyembro. So, ang mensahe ko po ay simple. Sa 50 pesos sa isang buwan, ay nagkakaroon ng mas dagdag na benepisyo. Karaman kadagiti benepisyo ti health and medical aid, libre nga agas, repatriation in time of distress, reintegration program kas iti access to capital fund, grants, upskilling training aid, kan scholarship iti OFW kan dagiti kamang ti pamilya. Malaksid iti diskwento iti lokal kan ganganat a restaurant, hotel, airlines, courier, kan remittance services, adamot lang iti discounts kadagiti clinic kan medical facilities baban iti panagusar ti e-card. Adaan mat iti agar 15,000 nga scholarship slots, amanayunan pa iti nasrok 35,000 slots. Sigun iti ahensya, no pa'y voluntary lang ti OWA membership at $25 when 1,400 pesos, valid dayto iti 2 atawan adakkel at tulong iti panagbalin ang miyembro ti OFW. We will also make it easier for renewal of OWA membership this year. What do I mean by that? We are going to partner with digital wallets like GCash and Maya and banks so that you will just do this to renew your OWA membership. And in less than 1 minute, na-renew mo na. We want to make it easier para sa mga kababayan natin because maraming programa silang makukuha, ma'am, sa pagiging OWA active member. Karaman dagiti Pilipino kadagiti trabahador iti soft skills. Dinangkamat na pa'y plano ti ahensya ang mangipasdag iti OFW Academy para iti upskilling dagiti OFW. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.